Layanggo si Sarai, jolmani si Abraham, dang adong di tubuon di ibana, ale adong dosa da hatoban na bogu misir na magawag si Hagar, dong ini nasi Sarai mamadok si Abraham, buti mai, dong adi sudah di Adonai yau mangitubo, uat topot mahatobaku, anggiat maguli yau si anibana, jadi tagion si Abraham maswara ni si Sarai, dungi di si Sarai, jolmani si Abrahami, si Hagar bogu misiri, di leon matu si Abraham, sinuduk nai bain jolmana, dungi di ngani si Abraham tanu Kanaani 10 tahun leleng na, dungi ditopot masih Hagari, jadi gabe-gabian maibana, dungi di ida nong gabe-gabian, dung di ida nong gabe-gabian ibana, tikka marohana si mida sorangan nai. Dungi di nasi Sarai matu si Abraham, maksapata tuhodo au, hulion hatobaku bagjol maunmu, hape dung di ida nong gabe-gabian ibana, hape dung di ida gabe-gabian ibana, gabe pis mata na mida au, Adonai ma manguhum kita, alain nasi Abraham madok si Sarai, ida ma gugu di hodo hatobanmu, gugu ni lomoni roham bain tu ibana, jadi di posisi Sarai uhumna tu hatoban nai, gabe lau litun sian jolona. Alai jupang suruani Adonai ibana di lebung di sedemual ni halongona, di lebung mual di dalam laut tusuk, idok suruani ma siadia ho, cala tu dia ho hali Agar, hatoban ni si Sarai, na litundo hau sia jolo ni si Sarai sorang aki ninna, tungi ni nasuruani Adonai mamatok ibana, mulak mahotu soranganmu, pauduk maroham mangolo ibana, akum ni didok suruani Adonai tu ibana, patoropok kusitu tu mapinopagmu gabe, dang habilangan sogot di dabain hinaturupna. Dungin di nasuruani Adonai muse tu ibana, ida ma dong gabe-gabe aku, jala tubuan anakku, bahenonmu magowag nasi Ismail, ay nunga di tangyon Adonai hinadongolmu, jala jolma sobokon hije ibana sogot, tangan na mangalo sude jolma, jala tangan di sude jolma mangalo ibana, jala magpagakan ibana di jolo ni akan dongan na sabutuha sasudena. Jadi di bain siagang magowag ni Adonai, na makatai dohot ibana, hodo debata na manatapau, ay ninado, maglinda do peau tagamon, dung hida ibana, alani di guag masumuri sumurlah hairoi, na di kolak-kolak ni kades dohot parit, dung di tubuon si Hagar ma anak sada di si Abraham, jadi di bain si Abraham ma goag ni anakna na tinubuon ni si Hagari Ismail, marumur 26 tahun si Abraham dina tinubuon ni si Hagar si Ismaili di si Abraham.